Hello, family members. Aji notun video ke welcome kuri ase. Koi thaka nisna, purana channel te koa nisna, Wangpa Phee Konyak to biya hoise. Etu karne etia notun channel, notun video, aji para ki kam kurina jabo, eke logo kurina jabo. Apna khan bi sai thakibo koina hope kuri ase. Hello everyone, welcome back to my channel. I hope everyone is doing great. After a very long time, aji first time video te ahi ase. Mohan busy hua karne video khan banabo napari na ena thaki ase. And yeah, thank you so much. Still tohan para support kurina ase. Video nathalile bi subscriber views khan ahi thaki na. Thank you so much for your big support. And yeah, aji la video to hoile ekta Wangpa Phee Vlogs. Wangpa Phee ke tai ke ki hoise tai la channel ke hoile tai la dismonetize hoise and tai la channel ke ekta effect hoina monetize kuribo napari na aro video khan upload kuribo napari na ena effect hoina ase. And yeah, that's why he has opening new channel, tai la notun channel khulina ase. Please tate jaina tai ke support kuri diyo de kobole yate aha ase. And thank you so much. Moi la viewers khan kiman ase, moi la subscriber khan kiman ase, tohan tate etia Naga design, wooden design, Naga wooden design koina ekta notun channel khulina ase. And yeah, moi la description te pai jabo. Please tate jaina subscribe kuri dibi. Tai la kiman purana family members thakise, tohan sob tate jaina tai ke support kuri dibi de koina etu request kuribole aha ase. And yeah, free time paise hoile moi bi vlogging kurina dikhai dibo koina request kuri ase. And stay safe everyone and stay tuned for next video. Bye bye. Ek phet lobo lage. Family members, aji moi etu boil kuribo koa toh ki nimite boil kuribo, eneka bhabna nokuribi. Etu tai ki pani thaki na, mitha mitha thaki na, etu ke, etu thaka para pok ahi jai. Pok na, moi khan kotha para toh mel na koi. Chutu chutu kara kara thaka na, etu ahi jai. Etu nahibor karne, etu sob toh kati kena moi sob toh boil kuribo ase de. Boil kuri dise koile toh tai laga pani toh bahal te urai jai na, bahal te urai jai. Aru etu toh eku nai toh na, soka aram hoise, soka hoise. Ene mitha bi nai, tinga bi nai, sob toh pani toh phelai dise. Etu karne boil kuribo laga ase. Etu keneka boil kuribo, sai kena ahibi de etu. Family members, etu sob katibole ase na. Etu eneka 30, 40 eneka katibole ase, eneka na, eneka chunga he. Hoile bi toh, etia etu boil kuri dikhai dibo de. Etu sob toh moi kati kati na boil kuri ase. Etu bi, etu ene, eneka ase na. Hoile bi bamboo laga toh na, bishi bhal ase de. Etu ki ki bona time te, tapa khan bi bonabo paribo, ki ki na, thui khan ki ki bona time te, tai bishi lobole ase. Bishi lobo etu na, khata khata thaka khan bi, etu nipherabo lage, jama kurina lagibo na. Aro etu imane katibo aji toh. Aro etu sob toh kati kena boil kuribole ase. Hoile bi aji toh moi sob prai dikhai di ase de. Etu toh biya ase. Bhitor eneka ase na, bhal nohobo etu. Alag te lobo etu. Etu karne lobo lage na. Chokka ro yate banabo, sabi, moi la kam kura jaga ro sob eneka hoise he, upai nai. Ajikali bishi din kam nokuri na hoise na, ei sabi he, etu bi toku pata bi hawa para sob loi jaise, maika halise de, etu bi he, eneka hoise, kam nokura bi eneka ase toh na, ajikali moi kam nokura bishi din hoise, etu karne yate chokka banabo, yate chokka banabo de, sai thaki. Chokka banabo etia. Poila poila toh forefathers time te toh enekai pathor tinta hali kenai bhat chat banai kena ki ki eneka banai na thaka ase de. He, sabi. Aro ajikali bishi bhal ase, loha thaka para eneka banai na use kuri ase. Poila poila toh forefathers time te eneka thaka ase ke. Etu sabo lage. Kobo koile etu thik milai kena, etu pani hali kena na. Iman tak ase, eneka ase, eneka ase, eneka kuri kena sai de. Poila poila toh forefathers time te toh. Ajikali toh bishi bhal ase. Level te ene ki koi, cement dhalai kuri dibo, tate MS toh dhali dibo, eneka bohai kena pakai na. Ajikali bishi bhal ase. Poila poila toh eneka thaka ase. Etia moi jui jorabo. Etu hali dibo lage. Mati toh pura bhija ase na. Etu hali se koile jui jorabole olop susta hobo. Khuri kata bi, mota khan para kata bi eneka kati na, eneka kati toh. Aro maiki khan para toh eneka kati de, eneka, eneka, eneka. Eneka bhangi di toh, maiki khan toh na eneka. Aro mota khan toh eneka kati. Maiki khan toh eneka, eneka kuri na, eneka, eneka, eneka kati. Dinner. Ok. Yate bamboo bhitor te bi hali dibo lage eneka he. Aro etu hali dise koile ekelog pakabo na. Etu sob ke olop olop eneka hali dibo lage. Family members, etia thik pura paki ase, etia pakai ase, etu ene apna khan bi eneka banai sabo koile toh, yate ulai ase na, pani ulai thaka toh etu eneka khai sabo lage na, eneka khai sabo lage. Etia toh bishi mitha de ase na, etu tai la pani ula toh mitha mitha de ase. Etu mitha nohoi na, etu tai ki ulai ulai na khotom hoi jabo na, khotom hoise koile toh sukai dibo na, eneka ase de. Etia kineka banabo sai sai de etia. Family members, hoise etia toh. Etu karne eneka banai loise koile toh, pork para bi nakhabo, aro plastic nisna thaki na, etu bamboo toh eneka thaki de. Eneka pakai di kena, eneka boil kuri di kena, apni cup bi banabi, ki ki bi banabi, banaise koile toh plastic nisna thake, aro pork bi nahai. Aro moi etu kineka sukai dibo, aya thonga aro moi dikhai dibo de. Moi etu bamboo suka laga jaga ase etu he. Eneka kuribo na he. Etu karne family members, apna khan bi banai loise koile toh, eneka banaise koile toh, bishi bhal hobo. Eneka nukuri kena, eneka napakai kena, eneka nukuri na, kiba kurise koile na, apni kiba sandal banaile bi, apni kiman tak ki koi, banaise koile toh na, eku kam nathaka hoi jabo de. Pork para khai dibo, aro bhangi jai na, aro eneka kuri dise koile toh, bhanga bi nabhangi, plastic nisina thaki jai. So, poila toh freshly toh kata bi toh phak phak thakise na, etia toh plastic nisina ase, nai, nai, bhanga bi nabhangibo tai, eneka ase. Etu banai dikhai dibo, etu toh moi ki banabo, kali bosong banai dikhai dibo. 30, 40 eneka banabo ase na, etu. Family members, etia koa nisna Wangpa Phee Konyak toh channel toh pura biya hoise, banabole bi napara ekta hoi jaise, kineka bi nabanai. YouTube company para hoise, apni laga toh biya hoise koile biya hoise na, tate jai kena banabole napara ekta hoi jaise. Etu karne etia Nutun channel etu ke morom pra apna khan kiman jon pra sai ase, subscribe kuri dibi. Kiman jon ke, apni laga sathi khan ke para tak share kuri dibi de, koina etu bi koi di ase. Etu karne aji etu banai na dikhai dia toh apna khan bi eneka banai lobi de koina moi etu koi di ase. Etia koi ase, para tak subscribe kora napahoribi de koina etu bi koi di ase. So aji laga video eman tak khotom kuri dibo. Bye bye.